Ya, tabi peninga. Oh, selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi nyu dua kali aku ngenatai kediri mak pagi tu. Nyadi arap mak kelemai legi agi bisi hari endur aku ngenatai ke cherita ngagai kita baru. Ngudah ngambi anak biak sekul legi. Nyadi peninga ngambi kena mayuh muai peluang kitai. Nyadi aku terus enggau cherita ke ka dikenatai ke pagi tu. Nyadi pagi tu penatai aku ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 21. Nyadi tusun ke 20 cherita tu leka ke aku naka kasau ke baru udah bemimpi depadah ke enturun bisi orang ka ngalah ke rumah sida iya. Tang alah dekerema bala enturun nya. Peda kita orang ke endang sigi bisi orang nulung ba utai beketu. Pan iya ulih nulung ngerema orang nya muru orang nya laban maya nya sida iya endang sigi nadai raja berani orang ke datai ka nyerang kiya kenu ko ari nya alah dikerema bala enturun nya. Nyu takut sida iya kumbai sida iya antu. Ari nya sida nyu ngerari kediri. Nya. Nyadi utai ke nyadi nya depadah kasau da ngagai bala sida serumah iya. Pengudah kasau ke dani pagi nya. Nyadi endang baka ngelama tu sida serumah bisi pechaya bisi enda. Laban sida ngira enti nyamat munsuh ka datai ngayau ngagai kitai. Enda patut ke iya nikal pia deka bala keda iya. Nyadi enda puas ati sida lalu ngabas ngagai kerangan ke ba pendam ari ili pendai. Nyadi datai sida dia nya baru sida meda tak amat tenyuh kerangan dia. Laban bekau kaki orang dia alah bekau orang ke nubai nya. Bekau orang ke beribun nubai. Empa pemayuh nya tang meh orang nya nadai datai ke rumah. Pu pia deh ko. Enti beketu amat meh utai ko kasau tu deh. Pia deh ko sida iya. Enda sida entu berani nyebut kasau tu bula laban tiap utai ke nyadi ngelama tu jaku kasau endang enda kala. Bula deh. Ari nya, nyadi sida ke enda pechaya keterubah tadi kumbai sida nundi meh kasau. Utai nya amat udah sida ngabas nya baru sida nemu amat. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu bala sida kasau serumah tu udah nemu amat bisi munsuh ka ngalah ke rumah sida kiya. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh nya tadi iya ke sida ke udah ngerari kediri. Udah sida ke ngerari kediri nya tadi sida nyau betugung ba rumah sida Engkuning kenu ko. Betugung sida ba rumah sida Engkuning sida lalu bekenang utai ke nyadi lebuh maya sida ke Ka nguji ngayau ngalah ke rumah kitai Iban nya. Apu. Anti beketu. Amat tak antu ke nyaga rumah sida nya. Iban ke pindah kia kumbai kitai Iban sengapa. Anti Iban sengapa enda patut deh meda pemayuh orang ke kering berani tegal tak mati magang laban sida iya. Kengka ke nguji ngalah sida nya. Nyadi tu kitai nguji, kitai empu meda. Enti tu ditusi orang, angka kitai enda pechaya. Lalu bedau datai da rumah kitai. Nyudah dipa orang ba penatai kitai. Ni enda antu deh. Utai ke dipeda kitai, kitai ga meda. Nyadi enti beketo, tusah enda kitai berunding. Bekeni ka ngalah ke sida tu. Enti kitai enda berunding ngalah ke sida nadai penemu kena ngalah ke sida iya. Ambih meh dunya kitai tu dempu re nya. Nemu nya amat iban ka nemu nya antu. Enti iya antu dep pelaba ka enda iya ngachau menua kitai kili kitu agi. Engka engka nya aja. Tang enti nya iban. Ambih menua kitai tu ila laban sida nya sigi semampai bepadah begiga bebai laban orang nya endang sika ngerebut menua kitai ga nemu ngelama tu. Pia deh ko bala sida ba rumah Engkuning nya ke baum tadi. Mayuh sida tu bala sida Gimung, sida Manggai, Buga, Ruyan kenu ko enggau sida nyedia. Nyadi meda sida ke baum munyi nya eh sekali tu angka nya nasib sida iya angka nya benung utai nya ke bisi dia. Kitai ke mansang kia bisi maya sida silap maya utai nya ke nadai dia ila kitai nguji baru. Enda patut kitai tu bangat enda telaban ke rumah ngan mandak nya neh. Enda patut ga antu nya ke bisi dia belama neh. Angka nya lebuh maya antu nya ke mansa. Iya ga ko bala keda iya. Nyadi kenu ko orang ke tuai-tuai agi nemu. Nya ukai utai ke mansa iya baka nya. Anang-anang sida nyedia sigi bisi ditulung antu. Pia ga ko nyadi pedih endar kitai berunding ka ngalah ka nya. Enti kitai tu nadai utai kena ngelaban antu. Pia deh ko bala sida iya nya nyadi orang ke tuai macham utai ke disebut. Enti nya amat antu pia deh ko. Tak bebaik ke selukai kitai bekena ke engkerabun iya ke bisi engkerabun. Angka ga telaban ke sida nya. Tang enti tubuh murus baka iya ke udah peda kita pengering orang ke udah nya ukai nya orang ke sengapa. Endang sigi orang ke mubuk batang menua tu. Ukai main rita nya. Enda meh telaban ku orang nya. Pia deh ko sida iya bekenang. Nyadi kenu ko sida tu empai tulih ke runding kena ngelaban. Menua sida kasau nya bisi besebut ke ngena engkerabun ngena serukai. Bukai nya ulih gaga baka nya. Kitai nemu antu nama munuh diri kitai enti kitai enda nyengala nemu deh. Nyadi nama deh kenu ko bisi mekeda iya madah ke nempu jera enggai kiya agi tang bisi mega iya ke keran enda takut ke menua nya ambih dame orang nyadi enda sebaka enda sepenemu sida. Nyau kepuas sida ke bumbuk-umbuk. Ila meh diatu engka amat empai ulih pia deh ko nganti bala anak biak ke rebak baru nyu udah besai agi. Laban nyu nadai orang kitai tu enti sida nyampai besai pia deh ko bala sida dia. Ari nya kenu ko sida iya amat nadai agi bekayau. Nyadi sida kasau tu pan nadai mega ka nurun ngayau. Semadi mura nya datai kia. Nadai runding ka nurun ngayau. Laban endur bumai begiga ke utai ba endur sida nya udah chukup nyamai. Kenu ko nyadi sida iya diau diri endang baka ke ngelama tu. Tang tang ingat bisi janji enturun enggau kasau nya. Nyadi nyau bisi ke enam tujuh taun sida tu diau dia amat berasai nyamai nadai bebunuh nadai bekayau enggau orang kin kitu. Nyadi nyau udah lama nya udah dia mekasau tu lalu mimpi baru betemu enggau enturun. Lama nya udah enda ingat. Iya penda entu ti ingat ke empu bisi tulung utai baka nya deh empa pengelama. Sida serumah tu udah nyamai amat diau. Nadai entu kiruh utai neh. Asai kita pama udah nyamai dini deka mindah ka ngayau medih diri nya. Kitai ke ngayau tu empai temu idup enggau mati nya. Ti dah alah mati nya kebuah sida nyu nyamai agi ga meda kasau tu nadai ibuh. Kenu ko nyadi tak enda mukai-mukai malam nya kasau lalu mimpi betemu enggau enturun enggau enturun ke nulung nya. Nyadi enturun nya lalu bejako kasau. Aa udah tau kita mupuk ngiga bala munsuh ke nguji ke ka ngalah ke menua kita suba. Laban enti kita enda mupuk diatu udah kelalu lama kita enda ingat ke utai baka nya nyadi sida iya meruan ingat. Nyadi diatu sida nya udah ngaga rangul ke ka ngalahka kita kitu. Nyadi sebedau sida datai ditu kita dulu ngiga sida kin ngambika pengawa sida bantut. Pia deh ko enturun bejaku enggau kasau tadi. Nyadi kasau berunding mega bala sida iya dia pan. Senang mati depadah kasau utai baka nya. Lama ga sida tu nadai ngayau. Baru ka nyamai-nyamai tang nambah kasau ke ngemai ngayau laban ambih utai dipadah kasau anti sida enda ngiga kin orang datai kia ngiga sida iya. Ari nya sida iya pechaya utai ke sebut kasau nyuka magang. Enggai ke orang dulu kia. Enti orang dulu kia ambih sida iya nadai tinggal agi. Aa nya meh utai ke dikenangi. Sema iya bisi tinggal sida iya enda mati rumah sida iya ambih betunu orang. Mayuh ga utai dikenangi. Nyadi. Laban turun udah madah ngasuh sida ngiga laban janji turun suba endang sigi bekenya enggau kasau sida iya pan ngamat ke jaku nya. Nyadi kenu ke engka sida ke bisi dia sida iya baum tak nadai lama debai kasau. Nya nyadi baum sida iya kenu ko cherita datai ba timpuh dia meh sida lalu nurun. Nyadi bala sida tu pan bisi mega orang ke. Rebak baru enggau sida iya ga. Laban pama utai nyu 45 taun orang ke agi memit suba tentu iya nyu udah besai agi. Nyadi sida iya pan nyu nambah baru ga bala. Taja pan sida suba bisi dipupuk orang sida tu. Kenu ko. Nyo nama deh sida iya lalu besedia ke utai kena. Chukup kena kenu ko jaku sida iya, sida perlu nurun. Nyadi sida tu nurun. Mansa rumah rekan suba sida iya. Pansa sida rumah rekan agi kusung te dia nadai orang nguan ba rumah rekan nya. Kenu ko laban orang dia udah punas suba laban sida iya. Nyadi ta bejalai sida enti kita ingat rumah Engkuning iya kena sigi agi bisi. Nya meh orang ke. Ka bebebaik ngayau suba ngagai sida begulai enggau sida janggu kenu ko. Nyadi mayuh tuai rumah ke enggau begulai tang tu tu tuai rumah sida iya aja tu udah mati bala sida tuai rumah Ikang suba udah mati tuai rumah Unchat udah mati kenu ko. Nyadi bala nembiak ke rebak baru ke agi idup suba uhh nya ke bisi enggau orang ke agi tinggal nya orang ke ba rumah Ikang enggau rumah Unchat. Nyadi sida tu ukai nembiak rebak baru deh uhh nya orang ke ba dua buah rumah tu. Nyadi orang ke tinggal ba rumah rumah Kuju suba. Bala sida Gimung, sida Manggai, sida Buga enggau sida Ruyan kenu ko. Nya ba rumah siti ke nya. Nyadi bala sida Kasau nya tadi iya ke nurun ngayau udah mansa rumah rekan nyau nadai orang laban sida agi tingat ke rumah nya udah ambih. Nadai meh orang ditu pia ne. Pajak sida bejalai. Tang enda jauh ari nya. Nya baru sida iya bisi tepeda ke siti buah rumah. Nyadi kenu ko rumah nya umbas iya pemanyai, sida iya meda nya lalu ngetu endang baka ke ngelama tu sida iya nganti hari ke malam kenu ko. Nyadi nama deh danti sida iya hari ke malam iya meh hari malam umbas endur sida berengkah kenu ko sida iya pan lalu nyerang rumah orang nya. Nyadi amat tanda berasai sida iya nyerang rumah nya. Rumah nya pelingkup laban sida iya. Nyu nadai agi orang ke ba rumah Kuning laban sida tu iya ke nyerang sigi enda ngalau orang sigi ditemu ke magang kenu ko enggai sida ngalau laban enti digalau orang tu endang sigi agi bebalas dudi hari pengila lusa pia deh ko. Nyadi tak lus sida rumah Kuning nya. Baka rumah rekam suba meh. Nadai tinggal agi. Enda ngira iya nembiak, indu, laki, orang tuai pantap sida magang, bunuh sida magang. Nya. Nyadi sida iya udah nemu ke rumah Kuning, sida lalu mulai kediri. Nyadi pupuk sida iya baka nya, so sebuah rumah. Nyadi sida tu pulai gaga meh laban rumah. Nya udah dua buah rumah iya ke semak nya ngelaban sida tu tadi. Nyadi pemulai sida iya endang baka ke ngelama tu laban ke udah mujur besambut manah antu pala dintu manah derumah nyadi nadai pengawa bukai meh sida tu kenu ko. Udah ke ngereja utai ke baka nya ngira pengawa ke ngidup kediri ka laban udah mujur amat ngayau. Nadai kira nadai munsuh berani pia deh ko udah tu. Nyadi leka kitai bala sida kasau tu ke udah mujur ngalah ke rumah sida Engkuning. Nyadi tu nyau kedua iti rumah dia udah punas laban sida tu. Nyadi diatu kitai ngenang bala sida rumah Unchat enggau rumah Ikang. Nama aja tu rumah nya udah nadai nyadi bala nembiak iya. Kenu ko sida tu laban enda sigi udah nitih ke aum sida dulu gereto. Enti bala nembiak rebak baru udah besai udah tau debai aaa nya baru kitai. Ngayau ngagai rumah Iban ke pindah enda jauh ari menua sida rekan suba. Pia deh ko bala nembiak rumah kuju ke bejako enggau bala sida dia. Nyadi nama deh sida iya endang setuju magang. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya lalu ngangau ke orang rumah Janggu. Ka magang bala sida Dayung, bala sida Isak, sida Bugo, sida Ajak. Ngau. Ngau magang orang nya. Kenu ko. Enggau sida baum. Nyadi sida tu laban ke nadai entu raja berani tang semina nembiak ke rebak baru nya udah besai. Aum sida tu lain ne baka kitai ke baum nubai. Bai sida iya orang rumah aja begulai enggau rumah kuju lalu ka mansang ngagai rumah Engkuning sida tu. Laban rumah Engkuning tu ke besemak agi enggau rumah rekan suba, rumah rekan nya semak enggau sida Kasau. Nyadi datai sida tu ba rumah sida kuju kenu ko sida lalu ka bebai nuju ngagai rumah Kuning laban ka baum enggau orang rumah Kuning din. Pia deh ko nya. Nyadi sida iya datai ba rumah sida kuju lalu mansang ngagai rumah Kuning. Nyadi maya sida ke ngenatai kediri ngagai rumah Kuning dia meh sida ninga orang rumah nya tak nadai memunyi siko. Sunyi rumah Kuning apu. Pia deh ko. Nama orang ditu tak sunyi. Munyi ke nadai orang nyaga nadai orang nguan rumah tu. Pia deh ko. Bala sida ke datai ari rumah Janggu enti mayuh bala sida. Meda baka nya laban nya sigi temu sida iya ukai munsuh rumah bala sida iya rumah Engkuning deh. Udah enggau sida baum dulu suba janji sida endang sigi udah baka nya. Nyadi dikira sida orang rumah Engkuning tu pan nyau besai nembiak rebak baru. Pia ku runding sida nya kebuah sida nyebut bebaik mayuh diri ke sida tu. Tan niki meh sida ke rumah kenu ko. Peda sida iya. Karak tulang sebelah ruai enda nemu aku nya. Nyadi sida iya nyut kenyit karak tulang aja tinggal nyu nadai bau agi lama ke nya udah deh. Ukai tak baru dalah ke sida kasau nya lama nya udah. Nya baru sida iya nemu rumah tu udah dalah ke musuh. Peda kitai laban telunga-lunga nyau kelalu lama enda ibuh ke tu. Nyau ambih rumah Engkuning tu pia deh ko. Tu nyau kedua buah rumah mati meh kitai tu depupuk sida tu beketu. Pia deh ko orang rumah Janggu enggau rumah Kuju enta deh bala sida ke begulai dia kenu ko. Kitai ku jaku ka nyerang nyau dulu gi sida tu. Amat antu orang tu. Hah. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, sida rumah Janggu enggau nembiak ke ba rumah Kuju nya orang baru meh nya kenu ko enda puas ati. Enti beketu pedih amat kitai diau menua tu bekampi enggau bala Iban tu. Ku jaku kitai nganti bala kitai ke nyau udah tau, udah kering, udah tegal tang sida iya ga dulu ngalahka kitai. Chek amat nasib. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita taja pe kitai tu dua buah rumah tu aja. Anang nikal kitai. Terus ke pengawa kitai tu. Ari kitai mati, mati. Ari idup, idup. Enti enda pia Amih menua ti ila peda kitai nyudah dua buah rumah dalah sida tu. Iya deh ko sida tu tadi nya nama deh kenu ko nyadi sida iya pan bemalam ba begulai enggau karak tulang ba rumah sida Engkuning dia bemalam dia kenu ko. Nyadi sida ke bemalam dia kira berunding ka. Ngalah ke rumah sida kasau kulu enda entu jauh nya. Enti datai ba rumah rekan dini bisi jauh agi nya. Diatu sida ba rumah Engkuning bejalai sida ari nya sigi enda enda jauh datai sida din. Kenu ko nya laban sida nyu meda bangkai karak tulang bala Romang Kuning nya mayuh. Nya iya mari tawas kenu ko sida lalu mupuk bejalai kin baru. Nyadi mansa temawai Rumang Kuning, temawai alah Rumang Rumang Kuning ga Rumah Rekan sida iya pun tingat ke nya rumah keterubah dalah ke bala Iban. Nyadi rumah Kuning nya rumah nombor kedua iya tu rumah keterubah dalah sida suba. Pia deh ko bala sida nya bejako deh. Nyadi nama deh maya nya kenu ko cherita sida iya mutus amat ati baik alah baik enda uji ka aja. Pia deh ko. Anang mantul kitai. Gaga sida iya. Enti kitai nyu mantul, di meda tu udah dipupuk orang beketu. Ila kitai tu dipupuk orang bekenya. Tu bala kada kitai ke begulai terserang aja. Pia deh ko. Runding bala sida ke dua buah rumah enta deh. Nyadi nama deh sida iya nganti hari ke malam. Kenu ko cherita ka ngalah ke rumah sida kasau. Nyadi iya meh hari umbas iya kenu ko dia meh sida tu tadi ka ngabas pengerapit rumah. Laban sida tu angka nyempai meda pengerapit rumah enggai enda dabas. Nyadi enti kitai nemu sebuah rumah nya aja dia nadai ibuh dabas nya. Tang sida tu ka nitih ke kayau ke betul. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya kira orang baru ka ninduk kediri lalu mansang ka ngabas pengerapit rumah. Nyadi te enda mukai-mukai maya sida ke ngabas pengerapit rumah kin. Sida iya meda rumah sida kasau rapit ah. Rapit rumah kati ku enda deh. Debai kasau adu ke manah suba laban nemu nempu diau besemak enggau munsuh nyadi kuta sida gaga sida rapit. Uhh nyadi nya maya orang baru ka ninduk ke nempu lemai. Nyadi kenu ku cherita sida iya ke ba rumah nya. Laban ne baru ka mansut baru ka nama kediri ke bilik. Tak enda mukai-mukai maya sida tu ke ngabas pengerapit rumah tadi dia meh orang ke ba rumah nya kenu ko lalu tepeda ke enturun ba rumah sida dia. Dia meh sida tadi lalu ka pansut ngagai enturun nya. Enturun nya tak rari ke tanah laban nya meh utai ke ba rumah. Rari enturun nya ke tanah tadi sida iya pan lalu malik ke tanah kin. Nyadi maya sida ke malik ke tanah dia sida iya bisi tepeda ke orang baru mulai kediri ari endur nya. Nyadi orang nya dipeda sida iya din empai entu jauh ari rumah nya engka nya agi senaya senaya utai bulan tarang bulan dia kini endur sida iya peda ku utai nya. Nyadi sida iya bisi meda pendiau re nya nyau belanyang nyau begagung engka nya terang bulan deh. Ti enda terang bulan sida nya enda bulih ti nadai api. Ari nya sida tepeda ku orang nya baru pulai ngabah rumah kenu ko. Nyadi maya nya sida iya lalu betesau ngagai sida serumah nya. Salah utai tu. Pia deh ku sida. Kasau enda nemu utai deh bela deh. Haa. Iya kasau nadai mimpi baka nya meh iya. Enturun iya tadi minta peda orang bukai nyu pansut ke lalu tepeda ku orang nyin ga. Nya. Nyadi nama deh sida lalu madah ngagai kasau. Nyadi kasau ngemai sida besedia bejaga manah malam tu dep pelaba ke sida nya engka ka ngalah ke rumah kitai malam tu meh nya. Nya sida udah dipeda kita dia. Pia deh ko. Kasau enda meh ngumbai sida tu bula. Taja pen kasau nadai mimpi. Laban utai ke nyadi nya ukai nya semina ba mimpi kasau aja. Enda siti-siti chara iya madah. Nya tu tadi sida ka ngagai enturun sida lalu tepeda ke orang nya. Peda kita. Mayuh macham chara. Utai ke nulung kasau tu madah ke bisi orang ka ngalah ke rumah. Nyadi sida iya udah besedia ke utai magang. Kengka utai ke bisi dia nyadi pia mega orang ke indu ba rumah nya dasuh sida panduk kai angat, panduk ngena buluh nya pansuh. Nyadi utai ke endang sigi dikena sida besedia baka seligi nibung endang disedia ke. Nyadi pia mega bala sida ke laki endang udah besedia ba tanyu magang-magang. Sekali tu sida enda nurun ke tanah kenu ko ba tanyu dia. Ka meda munsuh nya amat bisi ke nadai. Tang meh nya sigi amat bisi. Laban tu ukai kasau ke meda deh. Nya sida enda nulung ke tanah. Enti kasau tadi tentu dibai kasau ke tanah sida. Tu orang bukai tang kasau enda ngumbai sida nya bula. Nyadi orang bukai nya tadi nya ke bisi. Enda nyamai meh. Ukai ga nyengala ngumbai orang bula. Nibuh nulung tanah kitai ngipa ba tanju. Pia deh ko. Ya. Nyadi nama deh iya meh chukup maya kenu ko bisi nyuka ngantuk meh laban nyu ba puah bekedugau sebelah tanju nganti ngipa nya tadi. Nyadi nyu dini hari nya baru sida iya amat bisi meda. Orang ke datai ngagai rumah sida kia tak mayuh. Orang nya ba bisi sesenayak bulan mimit iya dipeda kitai. Nyadi enti nadai senayak bulan enda dipeda sida iya penda bulih bejalai enti nyu kelalu petang tentu sida ka ngena sempun enda kena bejalai tang tu enda sida iya nya engka nyudah dipadam kini nyu semak rumah kenu ko. Nyadi sida tu. Baru ba tengah laman, dia mebala sida ke ari rumah nyudah mupuk betikau ke utai kena nikau bala munsuh ke ba tengah laman. Empai nurun sida tu tadi. Dinga munsuh iya ke dulu nyudah beterauh madah kediri mati. Mati kati ku enda deh. Ditikau sida enggau seligi nibung. Mayuh iya ke kena enta dek kenu ko. Lalu enda datai derumah dia nyudah rebah sebelah tengah laman. Nyadi iya ke keran agi ati ka ngelaban kitai Iban lalu belanda meh. Bisi meh enda kena tikau lalu niki sida ke tanju empai agi datai tanju deh satup bala sida ke orang sigi udah ngipa nyadi nadai beleman kenu ko nya. Nyadi meda baka nya orang ke. Dudi ge datai, meda bala sida ke nyau udah mayuh rebah enggai nyadi ngerari kediri. Dia meh sida kenu ko tan naka ulih mati idup tentang tungkup belaban meh. Laban deh kitai nemu ukai nya semina kadang-kadang apai indai sida ku udah mati kati ku anak sida ka ngerari tentu ka bala ke nya. Nyadi mansang aja sida nya. Nyadi sida lalu belaban ba tengah laman dia kenu ko. Nyadi nyu kepuas-puas sida belaban nyamai endar bala sida. Kasau tu kenu ko ngelaban orang nya tak enda berasai. Sema jaku empai peluh bala sida kasau bala munsuh nya nyau udah nadai agi. Nemu nya nak rari nemu nya sigi ambih pia tang munsuh udah nadai agi empai empai tawas hari hari dini hari tadi. Munsuh udah nadai agi. Nyadi meda nadai agi bala sida kasau penda niki ke rumah. Laban sida ke udah nurun ke tengah laman tadi. Sida lalu agi nganti ba tengah laman. Takut ke agi bisi siku dua munsuh ke belalai enggai ke tenunu rumah. Tipa sida dia. Tang munsuh dini bisi ka ngenatai kediri agi. Nyampau penyeka udah meda utai baka nya. Rari meh iya ke agi idup. Iya ke enda entu tan ati. Kenu ko. Nyadi iya ke ulih rebah dia pan. Mayuh meh. Nyadi nya meh gaya nadai orang ke raja berani, orang ke sigi tau serang ngulu ke sida. Betul nya chara sida ngayau. Nadai peneleba deh. Nyadi sida nya tadi kengka iya kena rari lalu ambi iya. Nyadi puntan ga kayau sida sekali tu. Sigi amat nentu ulih laban meh kitai Iban maya nya laban ke sigi bisi orang nulung. Nyadi pengawa sida kasau tu ke ngetan ke rumah pan mujur. Nyadi nyu gaga amat sida iya. Dikira sida iya nadai agi orang berani ngachau. Laban tu tentu tu ukai sebuah rumah. Iya ke ka ngayau kitu pan ambih laban sida pia deh ko. Nyadi deka ngala diserang sida dua buah rumah udah ambih. Tu laba ukai sebuah rumah. Nyadi engka ka jejerak sida iya. Pia deh ko runding sida kasau deh. Nyadi amat munyi ko kasau sida tu nyau nadai datai ngelaban agi. Nyadi kenu ko cherita orang nya ambih sida kasau pan senang ati diau ba rumah nya. Nadai orang ngelaban. Tang senang ati maya tu aja laban jam kitai ngemai kitai senang ati deh. Nyadi peninga au cherita kasau ba tusun ke 21 leka ke aku ditu. Tusun ke 22 sapa bala sida ke agi ngelari kediri ila meh kitai ninga iya. Iya ke Berani enda sida nya nyerang kiak baru. Nyadi udah tu kitai ninga au. Nyadi sekali tu leka ke aku ditu nadai ambih sida tu iya ke mansang kiak suba. Ba tusun ka datai kitai ninga meda sapa ke agi tinggal. Nyadi nya aja ari aku sekali tu, arap kita teperindang lalu meruan duduk ba ruai ku dia. Nyadi tusut ka datai kitai nemu sapa orang ketuai sida sekali da. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.